Díomh agus fáilte a chuirde, hello and welcome. Welcome to Amhrán na Seachtaine, Song of the Week. Each week on my blog I pick a song and share the lyrics along with a translation and several different versions of the song by different artists. This is a pronunciation guide for you if you would like to learn the song and sing it in Irish. Just a quick note on pronunciation before we get started. This week's song is the lovely love song Bríd ní Mháille. Is a bhríd ní Mháille stú dag mo chrí páite scruchtú airneacha an bháis Fríd ceartlár mo chrí. Tá na céalta fearr i ngrá le déanann ciúin nóireach. Is go dul tú bar brathacht hir óireal más fíor. Níl ní bith is áile ná an ghealach os gan na táille ná blábán na náirne bíos ag fás an drein. Ó siúd mar bhíos mo grása níos trilsí le brathacht. Bélín mella na háileacht nach nearna riamh cléim. Is buachal deas óg mé tá trío chun mo fósta. Sní buan I bhfad beo mé mar a bhaig mé mo bhíon. A chuisle is a stórin déan réig agus bhí rómsa. Ceann deireanach den dónach bhóithrín ghrom sliabh. Is tuirseach is sprónach a chaithimse an dónach. Má hata mo ghornlam smé ag osnaíodh go trom. Smé ag ábhar na bóithre míon mo grása a ghol ann si ag fearr eile pósta is gan I bheith lum. A PDF with the lyrics and translation along with the melody and an MP3 of the pronunciation guide are available on my website simplyjacinta.com. Take a D, simplyjacinta.com/blog, and you will find some links to videos of different versions of the songs, or you can do a search on YouTube, Spotify, Amazon Music, etc. Tá sein lista an freisin de Amhrán na Seachtaine YouTube. There's also a playlist of the songs of the week available on YouTube. I'll put the link in the description box below. Má bhain tú soltas, if you enjoyed this or got value, gur mhíle maith agaibh, thank you very much. Cas Amhrán.